Саранск пумитаз делегатъёсты пилемъёс сьӧры ватӥськем шундыен но кезьыт тӧлын. Но куазь Россиысь финно-угоръёслэсь мылкыдзэс ӧз куашкаты, яке кырӟанъёсын но эктонъёсын пумитась мордва калык-а меда куашканы ӧз сёты. Ньыль арлы одӥг пол люкаськылӥсь съездэ кунмылэн 36 улосъёсысьтыз 214 делегатъёс но 96 наблюдательёс вуизы. Соос пӧлысь ог 30 адями, со делегатъёсты но наблюдательёсты басьтыса, Удмуртиысь. Татын пусйытэк кельтыны уг лу, съездэз нырысь Йошкар-Олаын ортчытыны чакламын вал. Но кенешыса-кенешыса, мукет йылпумъянэ вуизы. Делегатъёсты пумитаз Саранск. Юнме ӧз. Угось та элькунын берло дыре финн-угор движение ласянь бадӟым уж ортчытэмын. Кутсконэз, номыр вераны, туж усто вал. Йылпумъян но лэсьтыны вуттӥм: мордва калык туж чебер калык. Съездэ вуэм тросэз калыклэн, Удмуртиысь делегацилэн нырысетӥосыз пӧлысь юан: малы Владимир Николаевич ӧз вуы? Тросэз уг тодо на вал, удмурт шаер йӧно министрзэ ыштӥз шуыса. Соин ик нокинлэн но юанэз ӧз кылды, ку съездэз Владимир Николаевич Завалинэз буре ваён бордысен кутскизы. Совсем недавно мы потеряли Владимира Николаевича Завалина, министра национальной политики Удмуртской Республики, члена Совета, члена Президиума нашей ассоциации, верного сына удмуртского народа, глубоко преданного делу возрождения финно-угорских народов, настоящего сына и патриота своего народа, своей республики и страны. Предлагаю почтить его память минутой молчания. Нялтас вераса, ми Журавскиен интервью басьтон вакытэ солэсь Владимир Николаевич сярысь юаны ум малпаське вал. Камера ужамысь дугдӥз. Мон тау карон кылъёсме верай. Нош со шуэ: яралоз-а, мон Завалин сярысь кӧня ке кыл верало. Завалин — это был замечательный человек, очень гармоничный со своим отношением к селу, к культурной традиции Удмуртии. Он действительно достойный был сын удмуртского народа и большой патриот России. Очень жалко, что он ушёл из жизни. Очень достойный человек. Я думаю, что это действительно серьёзная потеря и для всего финно-угорского движения, и для Удмуртии. Делегатъёс ужазы ньыль секциосын: кыл, тодос но дышетон удысъёс, культура, лулчеберет, ивор вӧлмытон амалъёс, глобализация выжыосты но сям-йылолъёсты утён, тазалык, демография но семья ужпумъёс. Татын вераны кулэ, нырысьсэ нимысьтыз пусъемын вал семья ужпумъёс. Статистика уг возьматы, кӧня удмуртъёс вордӥсько, но адӟиськом, асьмеос, удмуртъёслэн трос нылпиё семьяосы трос. Ӧжыт уг вордӥсько дыр, шуом, мукет калыкъёсын ӵошатыса элькунамы. Но ужпумзы бордын кылё-а соос, удмуртъёс? Удмурт нылкышно кенешлэн кивалтӥсез та кылъёссэ веракуз, зэмзэ но статистика дасяське гинэ вал дыр. Уго таяз арняе гинэ тодмо луизы: шаерамы тросгес пинал вордо бесерман но удмурт нылкышноос. Со гожтэмын Россиын 2010-тӥ арын калыкез лыдъян-гожъян ужрадлы йылпумъянъёсын, 10-тӥ ас томын. Лыдпусъёс вань, озьы бере, азьланяз ужан вамышъёс но пусъемын луыны кулэ. Приоритет луыны кулэ тани та вакытэ анай луыны пӧрмытскись нылкышноос но анайёс, кинъёслэн 3 аресозь пиналзы вань. Вераны кулэ, та выллем люкаськонъёсын ӵем гинэ приоритет, патриотизм сярысь вераськом, отчёт лэсьтом. Озьыгес ик вал таяз съездын но. Мылкыд куашказ кыллы сӥзем секциын Марий Элысь кышномуртэз кылзыса. Милям гинэ ӧз шӧдске. Котькудӥз кутске: ой, кыл бордын улон, кыл бордын патриотизм шуыса. Со уд так валамон со, татчы лыктэм адямиос сое самый золгес вало, наверное, ведь. Но отчёт карыны ӧвӧл кулэ, именно проблемаосты ӝутыны кулэ и возьматыны кулэ. Кыӵе, кызьы со проблемаосты быдэсъяло пӧртэм областьёсын, ведь пӧртэм интыосын. Малы ке шуоно, соку модель кылдоз. И со моделез можно перенести карыны котькыӵе интые но. Шуг-секытъёс сярысь вераськон ӝутӥз Удмурт университетысь кылосбур факультетлэн деканэз. Воткин понна пичи шапык но возьыт ӧй вал. Необходимо развитие сети национальных школ, увеличение в учебном плане числа часов преподавания родного языка в школе. Подобные формулировки встречаются в резолюции каждого конгресса и съезда. Однако, несмотря на это, в реальности идёт стабильная тенденция по сокращению количества национальных школ, уменьшается количество детей, владеющих родным языком. Как было отмечено на одном из съездов, если в 1989 году на родных языках разговаривали 2 миллиона 223 тысячи человек, то в 2002 году эта цифра сократилась уже до 1 миллиона 900 тысяч человек, а экстраполяция на ближайшие 100 лет даёт цифру всего 992 тысячи человек. То есть число говорящих на уральских языках по сравнению с настоящим может сократиться наполовину. Основная проблема в сложившейся ситуации, по-видимому, заключается в том, что решения конгрессов и съездов в области сферы образования зачастую не находят своего адресата. Наталья Кондратьева вераз, дышетонъя но наукая Россия министерство но одно ик кулэ нимысьтыз ёзэт, кудӥз тодон-валан сётон ӧрын кыл кутоз йӧскалык ужпумъёс понна. Со сяна, нылпи садысен кутскыса вылӥ дышетсконни дорозь анай кылэз дышетонъя нимысьтыз радлык, система кылдытыны кулэ. Наталья Кондратьевалэн докладэз трос юанъёс бугыртӥз. Мне бы хотелось узнать, в Удмуртии ещё до недавнего времени не было образования на родном языке, то есть это изучение просто языка, а у вас сейчас есть классы, например, начальная школа, где ведётся преподавание на удмуртском языке полностью? Сегодня сложилась уже такая ситуация, когда просто проводить обучение, полное обучение на удмуртском языке у нас уже невозможно. Это будет приводить к тому, что просто-напросто будут закрываться ещё больше национальных классов. Анай кылэз дышетӥсь школаос, классъёс ӧжытгес кылё быдэс кунын. Та воштӥськонъёсты герӟало дышетон удысын пыӵась выль катэн. Сегодня изменилась несколько система образования, которая, в общем-то, позволяет образовательным учреждениям на своё усмотрение менять отношение к тем же часам, да, для ведения родного языка. Но ми шонер валаськом ке, та катъя котькудӥз анай-атай, дышетӥсь вазиськыны быгатэ школа кивалтӥсьлы анай кылэз дышетон пумысен. Ӝожтӥськыса шыпыт пуконо ӧвӧл, Конституция сётэм эрикрадъёсты утьыны быгатоно. Но кто вот нам мешает говорить на своём языке? Нам что, рты скотчем заклеили? Или узлом языки завязали? Нет, у финно-угорских народов достаточно низкое самосознание национальное. Речь не идёт никоим образом о национализме. Речь идёт о том, что, коль ты родился таким, с языком матери, ты должен знать язык матери. Обязательно. Должен знать языки, традиции. Кылдэм югдурез асьмеос гинэ воштыны быгатом, пичи вамышъёсын ке но, асьмеос асьме кужмын. Печальнее наблюдать, как наша российская интеллигенция из регионов, особенно из республик, с таким большим вниманием и пиететом относится к советам наших западноевропейских коллег. Учиться у них по большей части вот в национальном вопросе нечему. Практически все страны Европы прошли очень мощный путь ассимиляции культурных меньшинств, национальных меньшинств, которые проживали на их территории. Неважно, это Швеция, Финляндия, Венгрия и какие-то другие государства, у всех у них достаточно большой отрицательный опыт. Достаточно сказать, что, например, в той же Швеции ещё в 70-е годы как бы это помягче сказать, стерилизовали цыган, например, да? И ещё живёт поколение, которое помнит, как на руках розгами били по рукам ученикам, которые говорили по-фински, пытались заговорить по-фински в школе. Не надо это забывать. Ну вот, вы удмуртка? Удмуртка. Вы хотели бы называться русская удмуртского происхождения? Ну вот, наверное, не очень, да? У нас другой опыт, у нас другое сознание. А вот там швед финского происхождения, это нормально. Там все шведы. И там все финны русского происхождения или карельского происхождения. Там нет карелов. Россиын кутэмын йӧскалык политика стратегия. Валамон, та ужкагазъя трос юанъёс вал, ӧжыт ӧз споръяське. Но со ужаны кутске. Кутэмын нимысьтыз программа. Ӟуч сямен со нимаське «Укрепление единства российской нации и этнокультурное развитие народов России». Со федеральной программае пыртэмын ог 6 миллиард манет коньдон и сётэмын луонлык субъектъёслы пыриськыны со программае, быдэстыны улонэ асьсэлэсь элькун программаоссы. Соин ласянь удмурт калыклэн но, бигеръёслэн но, поръёслэн но, армянъёслэн но, ваньзы 33 асьме национально-культурной объединениос министерство пыр, йӧскалык политикая министерство пыртӥ вань луонлыкмы пыриськыны со федеральной программае и отысь басьтыны конкретно коньдон и быдэстыны улонын асьмелэсь чаклам ужрадъёсмес. Но лэсьтоно ужъёс трос на. Ӝабыр басьтӥськоно сётэм луонлыкъёс борды. Яке дыртӥсь улонлэн палэназ кылём но выльысь бӧрдом, ӝожтӥськом. Кылсярысь, одно ик басьтӥськоно йӧскалык телевещание борды. Цифровое вещание будет комплектоваться в трёх мультиплексах. Два уже сформированы, и очень бы хотелось, чтобы в третий комплект вошли именно региональные каналы. Если мы сегодня не будем проявлять активный интерес в данном плане, то в ближайшее время наши финно-угорские телеканалы, в принципе, могут исчезнуть. Нош егитъёс нимысьтыз саклык висъязы выжыкалыкъёслэн улон интызы, музъем но инкуазь узырлыклы. Я посмотрел секции, которые у нас на этом съезде есть. Например, нет такой секции, как территории, ресурсы и природные богатства. Вот если съездить на конференции коренных народов других стран мира, это самая главная секция у них. Обсуждают природные ресурсы, территории, пастбища. Для них это самое главное. Татын ик ӝутэмын вал мукетыз но тросэз тулкымъяськытӥсь юан. Афонлы кемалась ик ӧвӧл Россия азьмуртлэсь 5 миллион манет грант висъям сярысь ивор вӧлмиз. Та коньдон кутӥськыны кулэ финн-угор дуннеын сепаратизмен нюръяськонлы. Вот это меня возмутило, конечно, когда я прочитал новость, да, о том, что мне просто кажется, что это не совсем соответствует действительности, да, то есть этого нет явления просто, с чем бороться. То есть мы просто порождаем какую-то охоту на ведьм. Мы начнём сейчас показывать друг на друга пальцем, говорить, кто из нас больше любит Россию, да. Озьыен, съездын трос гинэ малпанъёс чузъяськизы. Тужгес но шугъяськытӥсьёссэ пыртыны тыршизы резолюция. Но татын ваньмыз волютазы ортчем: куаретӥсьёс но, ватсаса ӵектон сётӥсьёс но вал. Это всё до сих пор осталось на уровне самодеятельности. Вы понимаете, конечно? Вот энтузиасты, которые этим занимаются вопросами сохранения наших культур, они замкнуты в себе и, откровенно говоря, варятся в собственном соку, и никаким, в большинстве случаев они не получают никакой финансовой поддержки. Можно я прокомментирую, как мордвин мордвину? Да. Язык надо любить. Да нет, разумеется. Безвозмездно. Да. Все 24 часа в сутки. И независимо, где вы проживаете, Москва, Московская область или Республика Мордовия. И если мы при том, когда будем рассчитывать на то, что возрождать язык, культуру, традиции, платят нам, мы будем возрождать. Не платят — не возрождать. Нас мать родила, не думала о том, будут нам платить деньги или не будут платить. И мне, Антон Васильевич, как мордвин мордвину, за вас неудобно. Я хотел, чтобы прозвучало, чтобы земля доставалась особым порядком финно-уграм Республики Карелия. Здесь есть документ, значит, надо поработать с Министерством регионального развития, значит, проблемы, вопросы земли регулируются законодательством. Значит, здесь единственное, что я могу, значит, я предложить делегатам съезда, с тем, чтобы мы поручили президиуму совета нашего провести консультацию, потому что это вопрос такой, законодательного регулирования. Тот текст резолюции, который вы имеете на руках, принять за основу. Прошу голосовать. Это нарушение. Во-первых, не было второго предложения. Второе предложение — не принимать за основу, потому что текст составлен без учёта мнения секций. Давайте проголосуем. Резолюция кутэмын. Матысь дыре ини ньыль арлы ужан радлык дасямын луоз. Со бордын ужалозы удмуртъёс но. Афонлэн кенешаз пыриз ньыль мурт: Наталья Кондратьева, Сергей Касаткин, Игорь Семёнов но Николай Мусалимов. Куинез соос пӧлысь ассоциацилэн президиумаз пырозы на. Съездлэсь кыӵе ӵектонъёссэ пыӵатыны пӧрмоз улонэ, возьматоз дыр. Россиысь финн-угор калыкъёс йылпумъянъёс лэсьтыны выль ӧтчаме люкаськозы ньыль ар ортчыса.